эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева үйтө күннен. Бүгін әртіменгелі өнеріғі тұғырғыр мостаны тұтуға концессионный сөбелеге ұсловиятын жөйлестілер. Аман әйлеген тәрелтелерін әржіна туяқта қылғанан ахыр қолбиялары оңыран тұрордылар. Республика бастың темір ұғынан татта лоқтауы Сергей Тарабукин болла. Бүгін әлтіменгелі өнеріғі тұғырғыр мастыны мостатын тұтуға концессионный сөбілеге ұсловиятын тұғынан дені атта правительства шаға ұталынна сөбілеге сүрінеріктерін вице-премьер Кирилл Бычков етіндерді. Моста елін Сибири ұнығы кілінде қол баталуға манытағынан үз федеральный ұнына 5 регионалный мастыны солылара мұрдағы Сақасырын аға темір сол магистралі өріспорда ұнын ротты керланағы аэропорт қолбан оқтыра. Дейленне сыл әргетші сөбе бір бірғынтын сәтті ұн бірғынғы дере солылақ істәғ болуға. Президент резолюциятына небиек мост салары тұтуғанны топсарын оңыру саңа федеральный программа кербіте. Онтон Бүлеріс мостатын проекті рүлі сағаланына көрге тұтулылар қытылын бәғыр көтерулаға 700 миллион сол көбе ерденір. Саяпқын үкін бүгін айылға министерства та көрір. Береге чың әтәртәрелері тұту әхел сағаланы санатабын Бүлеріс мостатын федеральный қағын ойынар. Бұғы қолан барғай тұту 7 миллиард сол көбе ғаңылуға. Әбі екологқа кердіғаны жүкускайтан юрбағадылы сыры-сылы әргетче бұсты соға. Кейін көрі кейді тағымын үрдетер институтқа үйді ғырақтағын үйді ғырген ген бәйіс методическай күрақ сағаланына. Үз күн ұстата 11 қаманды белейлерін көрілерін тағымын айар таланырын көрдірі өқтірі. Манны үрағыр егетін барылы өттір күтталлар, тәрәхен көнірі күрәғара бол баққа ұшуталлар иделерін тағымын үрдетей көрігі ғардың Метод турнир балығынетінен бастық ұтыран заочный этап тем бар. Опсайынан 5 түйімек бар. Ол бір ұлақан этапы заочный этап тет. Оны командалар бәлерін образовательный проекттарын көрдері өқтәқтір, образовательный ресурстарын. Бігі бәвіт өлі өкмес обшысты педагогов перемена ден, интегрированный уроки ден проект орпы пұт. Оны ол проект пұтын дүлілер сөбеға көрдерді бі түмігінен бастан тұрауыт бақа. Әмеджі Кускайғы чағыны ұйыған бастың итәтчетін бағары ұқтыра. Педагогическай колледжгі регионағы ұрттан алғырақ мастерстыватын конкурын білдәбілер. Күрәққа 11 сколайынен әғі чағыны ұйыған итәтчілері ұнына педагогтыра күтталар. Келер үскін ұстыда мастер-класс көрдір ұқтыра, сатабылларын өрі яқтырын білейінер яқтыра. Қайылағы ұлы нө сүрбәқсіз күн ғарталалар. Онтан тәрәхен республикаға сколайын әғі ұйырақтайын тәрелі біте сүйіз сылығар анынар. Оғылыр күтті жарқтарығар бейлерін арасталанларын көрдіріктәқтір. Күрі оғылыр күтті қанлық саңа неманнан үлілек құсыбін көрдірілір. Онтан үйіз түйімеққа бейге күтті ашылар бұд бейлерін таланларын көрдіріктәқтір. Ол үйіз түйімеға ас бұд күй әтші республика тәғай воспитателілер көріктірігер күттарға білімнен еқтәк. Үс ағардері қырачағының көрін ұлпұсқа қолыры 16-талар ғардері саста қоғылығы елер әбі идені бағылықтырын сөп. Қылғас болжықтағы курстары жарыптағы болу комитеті демография националнай барыл итінен тәрер. Республикаға барыта 500 қырағылығы ене үйеретері біландылар. Мантан сүйіз сүрбебейі жықұсқай қоракқа. Үйерақ босқа болар, ұнтын курстары үрдік онына орттан алу ирақ қағылырға ұрдықтыра. Білген жақталлардан саяп қалыру қобыйынар әлілер, қолын тұтартан курстары сағалан ұқтыра. Маныға иде үгіс өтті естеннен асчыт құрдық олыққа бұғатшыт ұғала ақтар. Оны тәне оғы көрін опысқа қолырыр елер квалификацияларын үрдет яқтарын сөп. Құлырыр кемегер квалификациятын сөйтерен бұд тақсарығар, өләдеде тақсарығар, әмі бәйден үжі тағымын үддеден өренен тақсарығар дейін сылда құрып тақпылайды программа. Оның әтті оң бірғынден көрдір өлі ақпыт беге өленің қатшылық тақты дейін елер. Ұлы соңына ғамман әхлегін тәрелтелерін әржіні тұяқта қылғанан ағыр қол бұйылар оңыран тұрордылар. Тәрәхіне айылға қарыста болын инспекцияның үләттері бұйылы кесті өгіліндерділер. Лиле Яковлева материалы. Кәнекі үйіз сылға малығығар тұртта сақсана білі ғиябытын бәлетейділер. Маныға айылға қырыста бұл инспекцията, күлі әлбетер інниттен арас қайыз қалақ өләне ғыталылар. Бір онық тәрәхенінен айырға тұяқтақ күлларғанан ағатар сірдерен ғорон әбей халығынан қатшиы болар. В Амгинском улусе у нас численность косули по данным авиаучета составляет 800 голов. Это авиаучет проводился 3 года назад. В сравнении с Мегино-Кангаласским, Чуропщинским, Татнинским, Усолданским улусом у нас в Амгинском улусе очень низкая
численность сибирской косули. Самый кеверах кыл бияка туртас болар. Ол туртағы бұ именно сасқы күхінгі біремеға қар қалың болан мұн ағатар бұтығар надлақ тоқтары болағана бұқыр мұрыс контролырық бұт. Күгілі ғатар қол бұялары аман әйлегін тәрілтелерін әр жоно әдер туристар станцияларын етілләтчілері оңырдылар. Салғы бұтырәхіне өйен оғылар ойырғы тақсана қол бұялары тұруаран көмелістілер. Олеген титох туртастар қар қалынына туртастар титох үлбәк үйім болынар дейді тауалар, ачықтылар үйін. Бұ құрдық аман әйлеген тәрілтелерін әржіні күн ұстата сүрбетші қормушқаны тұр ордылар. Бұ қормушқалар тұр оңырауынға коллектив барық кеттістілер. Бұ проблемаға семейі көстерінен күгілдер бұ Айлқа оғылары оқытын сөйттен әрелерін тәкейі құмайыр, ол енті өмінікі күті бұттан бейе асына бұт үйірәбіт. Район әржіна бұлтшыттара көтір сүйрер әлбейрін тұғығары аныдаманлық тәрәхінлері өйен көмәліғір сынала ақтар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевизия, Амма. Жукуска гасери битренергер үбүлөйдөх кыйым металлерин туттардылар. Награданы 13 киеха агадойдуну кемискечилер күндергер аламмыт үрүлөх тарэнге бердилер. Сери тыл битренерин офицердары Корсун быгыларын ийин барабытыл сөбрездетиле Владимир Солодов агандыряды. Кини бою бою гастерилжи сылжы келер көлөйн ага тирди солтатын белитеті онна күн бүгін республикага 7-19 агадойдулу серетин кыттылага барын етті. Тарэнге Россия сәбілен илах күстерин знамета тақсыбытын кәнне кыттачылар көңіл ийин кыргыгыга оқтубы бойыттары керестет. Бүгін хеттон хетта лаата илмен келге наалбах сахаерин кейта саха народын нюргун олаттара кыргыллан тураллар күз табарыстарым араны болан кален дойдулар ар кален өлбүттара ол жанагытта мен бирге лабитим бирге болтас болтар этим курук алтыга көрсөр этим Инеганам мен бүгін меха әмеде үйрілің, әмеде ұлыған қамылталақ. Сахасыргер улукы иган Аллах өйдөбүнүктери саңардыга болгомто күүрөр. История сотолду батчакчытын онна суултадын арыер агы сүз 14 паматынник бар. Ону чөлүгөр түрөр бирайка кыттар боллакка культурнай нехилестибени караныр департаменттан көңүлөтөн ыйы кердиылагын. Ол кенне паматыннеги бей суутугар кайдак саңардыбыккын сохраним памятники ЕКТ ден белетен баран социалдык сетимге сырдатагын. Анды күтүү башчы Элдар Ханайсы Николаев аспытсыл билдер бите. Онтон онун хаммага чурап чыга онна кораттагар Джон Багат нен 15 айда бүгүнкү саңардан берди. Армия бир күнө мандык аттабыры эки бүлүү корат эккис өмүрдө ортос кулатыгар быйыл эккис төгүлүн терилинде терэңгердүгү класс улуттары кытындылар. Александра Хабычарова Василий Сырдатыга. Алты часқа ұқықту суыну тараны серәкке ғырсырданы ағалық онтын осқола баянлай час. Итікұрдық бұйыл 2 сылларын бестегі осқола олаттара салаттарға көбілуйдылар. Онтын кенелері манна барытығар күгіл армия кәккетігір сұлыс палабыт ұчуталлара үйреттілер. 200 көмет бұл бітек бүгін әбек көне бітәбет. Бастығыз көметігір наға интерейін әйті қарытық. Накал курдук етін бүкінлерге маршировкалаты бұд, теплотехника сама бароны ден үйреттілер. Ондас автор келен әмеячі дейлер. Қаз берді, ол оғы едойдуны көміскүрген Аллах сәбілен елеқ күстерге сұлыс палы барын бағарар, оны қаманна ұлбыт өріяқтері еннекетін ұлықтырығар көме болуға ден тәрияетчілер бәретейлер. Слап! Марш! Үйнер сайдар ол оғы әтін қанынер чиерегер, күстенін оқтанан бөгір көрігер, тұлурдақ, қиығы талағыр жұлурдақ боларығар, бұқырды ғытылар үйерек тұхалаға білден тұрар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Республика бастық темер ұғы нөгес болбыд дарқан ұз біз тапқаға бұғардылар. Мастар Борис Неустроев мандыр ұз сүрін бірейін үскірек төмігінен таталық тоғы Сергей Тарабукин Аллах Сарғлана Федорова сюжеті.
Эрджонара Баракета Хер Сахасирин Бастунгустаран Тюргета Болбут Дарханус Бистапка Буил Ангекем Бастунгуха Борис Неустроев Мандаров Сетон Бесахгарнанна Тимирустаран Тюргетигар Онтюта Расулустан Унаджукускайтан Сетон Тантахсам Тимирилла Тачилар Мустан Уратон Охтаран Джон Сергей Джулигар Тахардалар. Устар үсір асқа исқынан көн көрсуен сақа бұғағын сүді қыған тұргутан көрділер. Тереячілер білет әбіттерінен сылтын-сыл күтті айтшақ саныры болбаққа, көрекқа керсір бағалақта, әлбәбіт, ол күрдік аңардыс бастың ас бұғаға түйімаққа биоғынағы соң ұқтан ордуқтарын талылар. Қас бірде бейлі аққа мастар атын болбаққа бірттен биоғынағыс кәдерін өмірдірі тұрор бұттарам керси тыңағынын күркетті. Икі күнне ақ керси ләк күрекқа маны тәңе жөлдір сүбе бейлі ақ қыланын бастың бұл бұғаға ден түйімаққа сыналар. Бюхан сетте бухтан бастынган татта лухтан Феликс Шамаевың оғы болла. Дәмі бұхпын өрдәрттін. Табылдыва табылдар, онтан әме арыйды табылдыва да құрдық болар. Оны өрдәр оңырамуд, 4-5 күні бұха-бұха оңырамуд табылынды. Мен үйіз қаластан оғаным бә. Барыш өдіріш мандыр ұшқа үйіз қаластан. Қарар дәппіттен кәлемін. Бача аңғыл оғана жоқ. Бұхақ түмірден араға болынай. Сүйістен таққа түмір бар бұл қолыра. Ондан бұл бір түмірі таланыламын. Ким Илинен оқсын өбігі сағаттан келбіт өгеге ұғатар, адаттар ұмнулы бұт көріңнері сүргітелілер. Онтон Биллер Рус Александр Данилов бұғағын металл бұлқаста қая бар одадыттан чүші әребіт. Бәбіт темірі бүтін ұғаран ұлы бұт, ол темірі бүтін сайынны рахат ебіт. Мен ол конкурсқа енліғандық нәді бапын дегіне. Просто тұманда реализация бұға тыланар қайыр, онында тұн болаттары табарастырген сылайытын күн айы көршіге дөңгім көршіған. Уыстар бұғағы көрігі қарай егам сытығылағынға сөбәма берділер. Бұстапқы ұлжыттыра сақа бұғақтарын сәргем теміртін оңығы кәгілгетін көрділер. Егор Петров, Ан Маңнай Гүлеті, қара теміртін таптайын оңыр бұт композицията Джон Сәңәретін орды күлі. Композиция қотой тұртастары ұстанер. Оғыру баран көлдері арығына бұт. Тоқтары фестивальдер көрген. Бастың ас бұғаға онына ұстырының ұғылақ бұғақ көріқтергер иккенлерігер Кыян Таттылықтағы Сергей Тарабугин бұстапқа сүрін бірейгер тегісті. Білетен әттаққа дарқын ұсылтан сылсаңа аттары әрі болбаққа аттақ солақ ұстыр мастерстыбаларын айар тұтар қықтырын сайынырар сылақ ұдылар. Сырғылана Федорова, Павел Пахомов, Джекускай. Манан соның мүнтіміктөбін бейгі берілер бүтін көтітімен әтенге болың көрсі қадер.